Tungah electric tha sungah hupna om hi ci. Hih meite khat le khat a phu le amah kihup in tang, a phu le amah lo tawh tang thei lo ci ahi zongin ah, khoih khial kha leng hong hup, ahih kei leh hong lawn. Tu in ah, i mipilte in ah, meilam a siamte in ah hup lam in ah hong bawl nawn lo in ah lotkhiat lamah hong bawl ta uh ahih manin ah, hih electric sungah zong hupna tha om hi ci-in ah genkhia uh hi. Tua khit ciangin ah thumna bang om hiam cih leh, a thahat mahmah hih nuclear om hi ci ve, leitungah. A thahat mahmah nuclear om mah bangin ah lina ah a thahat het lo nuclear zong om hi. Tuni nih kong gen ciangin ah, Sia Hau in ah galthu khong gengen na cih khak vua leh, leitungah Pasian hong bawlsak te tungah i lungdam lua ahih manin ah, i nuntak theih nading, i kalsuan theih nading, nuamtakah i om theih nadingin ah Topa'n hong bawlsak ahih lam i muhkhiat tak ciangin ah i lungdam mahmah ahih manin ah, hih piansakna pen a thupi ka sakna pen hong khang semsem hi. Hih li teng omzia pen kalsuan dante, ahih kei leh kizopzia thupi mahmah hi. Ni, kha, aksite, ahih kei leh leitungte a ngeina zui-in tawlnga loin pai den hi. A pai denna pen tua kalsuanna a man denna pen khuahun manmanin hong kalsuan theihna pen tua hupna thate tawh amaute, amau laitekah kihup in ah pai lingleng hi. Tua ahih kei leh la phuak siampa'n bang na phuak hiam cih leh, hih leitung bangmah lopi ah na kaisak hi ci ahi ve. Bangmah lopi ah khuam om peuhmah lo, hupna khat Topa'n kaisak lingleng in kihupsak in tua bangah a pai kawikawi ahih manin, hih bang teng hoihtakin a bawl khit teh ka lungdam mahmahna hi bang hiam cih leh, Pasian in mihing hong bawl hi. Halleluiah. Hih bang teng a bawl khit ciang Pasian in ah ei a tate ama lim le mel sun dinga hong bawl. A tate tua munah leitungah nuam a sa ding, a teng ding, leitung a luah ding, ahih kei leh ama hong paisuk ma ciang a om ding, a khuasa dingah hong bawl ahih manin ah, piansakna thu ka simkhak tak ciangin ah nakpi takin tha ngah ing. Topa'n minthanna le pahtawina tang semsem ta hen. Mi a pil semsemte in Pasian hoihna gen semsem, Pasian ompihna gen semsem ahih manin ah tuni in ah nakpi takin i lungdam hi. 1968 December kha 24 ni-in Apollo a kici giatte rocket tung hong tuangin ah mi thum khapi tung hong tung uh hi. Tua tak ciangin leitung hong en kik uh a, khapi tung panin ah leitung hong en in William Anders a kici in ah Piancil a lian 1 a neu 1na hong simin Pasian tungah lungdam hong ko hi. Pasian tungah lungdam hong ko in ah, Topa aw, ka lungdam mahmah hi, na piansakna tungah ka lungdam hi, ci-in ah Piancil a lian 1 a neu 1 den ah i sim. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi, ci-in ah lungdam hong ko in TV tawh khapi tung panin leitung pan a kiza thei ding, a kimu thei dingin ah, zak theih ding, muh theih dingin ah Pasian min phatna na nei hi. Tua pen 1968 hi. A hiang hih Lai Siangtho a ki-atna pen sawtpi hi in ah, a kipat cil a na khempeuh a bawlpa Pasian, a nungta Pasian bek kha ahih manin, a nungta Pasian ta ahih manin, na khempeuh a kicingin hong koihsak ahih manin ah Topa tungah i lungdam mahmah hi, ci-in ah zong a gen nuam i hi hi. Tua ahih manin hih hun tomno sungah, Piangsakpa aw, ka lung uh dam mahmah hi. Piangsakpa aw, na min kong pahtawi uh hi. Piangsakpa aw, nangmah kong liansak uh hi, ci-in ah i om omna mun panin ah Pasian mah liansak in. Pasian in kei hong piangsak hi. Mihing hong piansakna a thubulpi pen in amah zahtak ding, amah it ding, ama thupiakte zui ding. Tua ahih manin ah Topa tungah lungdam koko ding hi hang, ci-in ah gen nuam hi hang. Tu hun ciangin ah mi tampi tak hong pil semsem in, Pasian om kei ci-in ah teci a pang nuam, a gen nuam tampi tak om hi. I theih pak dingin ah tua lockdown sung bang aktui ne nei ve ang maw? Aktui pen mipilte in bawl thei ei, set in bawl thei ei. Ahi zongin ah aktui a bawl theih uh hangin ah keuhsak thei lo hi. Tua panin aktui tungtang, aktui tungtawn mahmah panin ah Pasian om hi ci-in ah a gen nuam lo pawlkhat tampi tak om hangin ah Pasian a om lam thei uh hi. Den in ah gas sung panin, gas lianpi puak khamin leitung ni aksi khate piang hi, leitungte piang hi ci-in ah thu um lo mite in a gen uh hangin tua gas kua bawl hi ding hiam cih leh dawng thei tuan lo uh ahih manin ah eite pen Pasian hong bawl ni le kha aksite, a lumna a votna, leitungah huihte, hupnate, tha a hoih bektak hong piak khit, hong bawlsak khit ciangin ah eite hong bawl ahih manin hong bawl Pasian tungah lungdam ko den ding hi hang ci-in ah zong gen nuam hi ing. A tawpna ah ka thukhup nopna in ah kamsang Isaiah i gen, Isaiah a lian 1 a neu 3na sim nuam hi ing. Isaiah a lian 1 a neu 3na. Bawng in amah a neipa thei a, la in zong ama topa an piakna mun thei buang hi. Ahi hangin Israel in bangmah thei thei lo a, keima mite in thei lo hi, ci hi. Nang kuan hong bawl hiam? Kuan hong piangsak hiam? Hong piangsakpa na thei hiam? Hong piangsakpa tungah lungdam na ko hiam? Kamsang Isaiah in gen hi. Bawngte, sakolte, late in a topa thei buang hi. Ahi zongin ah Israel ahi ka mite in ah kei a bawlpa, a piangsakpa hong thei thei lo uh hi, ci. Tua ahih manin ah tuni-in thu um mi a kuamah ciat ahi zongin a za kha, a ngai kha, Pasian kammal i genna ah Piancil a lian 1 panin ah a neu 1 panin ah 31 ciang piansakna vive hi a, tua sungah nang zong Topa in hong bawl ahih manin ah, Topa bawlpa, Topa bawlnu na hih manin lungdam na ko hiam? Hong piangsakpa na thei hiam? Sakol le late, bawngte in ah a topa thei buang hi. Tuni-in ah nang le kei a nungta Pasian hong bawl ahih manin ah, a nungta Pasian i thei takpi hiam? Thei bek hi loin i tel takpi hiam? Tel bek hi loin i nei takpi hiam? Nei bek hi loin i zang takpi hiam? Zang bek hi loin i gualzawhpih takpi hiam ci-in ah tuni-in hun tomno sungah a kihanthawn i hi hi. Hong piangsakpa, piangsakpa aw, ka lung uh dam hi. Piangsakpa aw, na min kong liansak uh hi. Piangsakpa aw, nangmah kong pahtawi uh hi. Piangsakpa aw, nangmah kong liansak uh hi, a ci kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin lungdam hi. Thungetna nei ding hi hang. Topa Pasian, tuni-in ah hun tomno sungah ka nuntaknate hong cing hong kem in, June kha sung mahmah zong Topa nong tonpihna le nong ompihnate a lamdang takin mu in, June kha nipi tawpna ciang nong gualzawhpih manin na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Tuni-in ah Topa Pasian, nangma kammal piansakna mah thupi ahih manin, hih piansakna ka theih kei uh leh, hong piangsakpa kua hiam cih ka tel kei uh leh, kong up dan ding uh ahi zongin, kong phat dan ding uh, lungdam koh dan ding zong thei lo ding ka hih manun, kote nangmah a nungta Pasian hong bawl ngiat ka hih manun ka nuam uh a, nisimin ah Topa Pasian, ka nuntak nading uh zong a lum le a votte, khuahunte, nitang khatangte, tuite, oxygen, huih siangthote nong diksak a, nong pia a, thupha tampi tak nong piak manin, hih piansakna sungah Topa Pasian, tampi tak na hoihna le nong itna, nong khualnate, na vangliatna le na bawlkhiatte mu ka hih manun na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. A za a ngaite in ah Topa piansakna sungah Nakpi takin Topa nangmah sungah lawpna, lungdam kohna a nei ngiat ding zong thu kong ngetsak ngiat uh hi. Kha Siangtho in sathau hong nilhsak a, a za a ngaite a lamdang tak kikhelna le nangma tungah lungdam ka kohna uh hong suaksak in ci-in Jesu Khrist min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi, mimal kim Topan thupha hong pia ta hen.